Ageni zatevuta soti ku South Africa etitu Malawi wina pamodzi ndi anzake ena awiri basonyamulatu madragi ochuluka zedi mpaka ati ndalama zake zokumathamangira 1 billion rand ndetu agwidwa ndithudi kumangidwa zosakhala bwino kungoyipitsanso dzina lathu ifeoto Amalawi. Tifotokoze bwinobwino kuti zikukhala motani kodi zikuyenda motani. Chabwino nkhani tu ndionera kuti akuti tikunanyamuka truck kuchoka kunoko ku Malawi itapakira madragi omakwanatu 713,000 grams. Guys, simadragi ramasewera ramene ndochuluka kwambiri ndipo madragi amene wanda mtundu otchedwa methaquarone amene watu ndithu ndi madragi amene amagwiritsidwa ntchito pomakapangirano dragi yeniyeniyo ngati final product kukhala mandrax. Basi achinyamata ndekuti no ku South Africa ndikumapezeka kuti kumaphwanyika ndithu chifukwa cha apezeka zoti afwenkeza madragi amenewa. Anyways, ndi madragi oraraka awerengetsa bwinobwino ndi zoti ndalama zake zimayenera kumakwana 998.2 million. I think ikhali yonjo ndithu 998.2 million. So we can just say close to ndekuti no 1 billion rand. Ndalama zimene anakagulitsa madragi amenewo ndalama yonse imayenera kumakwana ndithu 1 billion rand. Guys, nawo kwapezeka zonena kuti anthu aja kunyamuka ku Malawi kudutsa ndetu maboda monso mpaka kukafikano pa Beitbridge port of entry pamenepo nde linali dzulo limene, right? Basi no truck ija ayimitsa bwanji kudzora truck iyi ukayikitsa mwene. Basi aliyayi truck iyi sitilowa kuti ingodutsa ikaskanidwa apo akayipange scan apo pamene timaskanapo katundu amene ngosavomerezeka. Basi tundu upezeko zoti truck ija kuyipanga scan ndimene inapanga detect kuti muli katundu ya osavomerezeka. Maofesa ziru basi yambani ndekuti kuyani kusecha amene wandendi ya BMA kusecha kumene kuja kupezeka zona tinoru nde apeza nondedi madragi ochuluka amenewa ndipo no zinatengera ma hours 8 akusolola madragi amenewa 8 hours guys non-stop working mpaka natu kupezeka zonena kuti toto madragi aja kuona kuti madragi opsa kumenya macalculation amene zililala amangendero anthu ndi anthu aja anamanga ndipo no anaipa atatu akuti kuti mmodzi ndi wa ku Zambia mmodzi ndi wa ku Malawi. I think paliso munthu wina komano identity yake sinatuluke. Magaya aja apezeka zonoti amangidwa basi tu ndikutengedwa kupititsidwa ku Musina police station ndikumene akusungidwa pakana pano apanga process ina chilichonse ndikuti kusogolo kunakhala kupita nawo ndiye kuti tu ku court kuti mwina make akayankhe mlandu olowetsa madragi mu South Africa zomwe no I think ndizophwanya malamulo malingana ndi malamulo aku South Africa. Akufunanso achitaye kafukufuku kuti apeze kuti kodi no anthu amenewa mwati alipo okha kapena iwowa ndizoti ndikapati ka gulu limene amapanga zimenezi. Fankutheka kuti no alipo gulu inanso mkati mu South Africa mo amene amalandira zimenezi amene amakapanga distribute kagulitsa ndekuti no pamene agwira chonchawa ndekuti akagwitsa ntchito amenewa cholinga chonena kuti atani apeze ndithu anzawo weti. Iyi makhala kuna kuti no ndi timu alipo gulu of course chama cha syndicate cartel sizingatheke zonena kuti no awawa akachoke ku Malawi kuno ndi madragi kumapita nawo South Africa asakudziwa kuti amene akalandire ndani nanga akagulitse ndani nanga ndalama zimayenda bwanji phindu lathu kakhala mitengo kakhala zosatheka zimenezo. Komanso guys truck ya mtunthu yopakira madragi nkumakalowa nayo ndithu bwinobwino ino mutalimba mtima ndithu kumakalowa nayo kumeneko. Ayi ndithu anthu eneti isizi what I want to say is ndimadziwa zonoti mabig ena ake ndithu mabig roti simungakhulupirire somwina kuti no kuti adziwike mayina aweti. Mabig ena ake kuno ku Malawi ndalama zawo zimachokera mu zima business ngati zimenezi. I know that and with no doubt alipo mabig ena ake amene ma business awo ndi amene wawo ndithu
awa ndi mafano ongotumikira pa ground basi ono lino kuti mukapeze no big fish weniweni pa mtundapo mudabwa nayenso kakuti mumuona kuti ndi uyuyu ndi uyuyu ndizona awa ndi amene amakangogwira no ntchito pa ground ipo koma ndimangofuna kunena kuti izizi zikuchitika mu nyengo yolakwika kwambiri chonchino tsopano magayazi akamathamangisa Malawi mwablema muona zono rena Malawi osalakwa azipezeko rathamangisidwa kumene kuja chifukwa cha zochitika za Malawi ena omwe ndochepa kwambiri komanso kuti mukaone big amene ndikunenayo kuti samakhala South Africa amakhala ndi kuti kunoko ku Malawi ndikumatuma anthu ankumapita kugwira ntchito mwaona Amalawi zikasokonekera kumene kuja Amalawi ena ndikumazunzika kumathamangisidwa chanjanjani faya zimezi muzoona zonena kuti big uja kuno sizimukhudza life yake makhala bwino magaya amene agwidwa awawa ndi zonena kuti no mabig amene kwani nawo sizoti tilonde kuti kapena zakhudza kapena zani ayi amene azikazunzika ndi kuti ndi magaya amenewa basi mene ziziyendera ndi mwazonzo. This is very sad. I think kunaliso kaya ndi ku Mexico kaya kunali kuti kumaona chakunja uko kunja kwa Africa kumenenso nzimayi winanso zaka zapitazo anagwidwa ku Malawi kuno atayika zima drug ndi kuti muchuzi zake chonchi kuno kuti kumayiteka zoopsa kuno kumangonera ngati dziko linoli ndene basi ndi dziko lachani iyayi kulidwa anthu oopsa kuno amene apanga zinthu zoopsa kwambiri. Drug, we should always condemn the usage of drug, and that's what spoils the community. It spoils the nation. It spoils our world. Tikuena rizikhala pasi ndi kumadzudzula ndithu kumakaniratu kugwisa ntchito zima drug zimakhazo zunguza bongo izi zimaononga ndi kuti dziko zimaononga mtundu zingathe kuononga dziko lonse lapasi zimenezi anthu akamafwenkeza zimene zijachinyamata asokonekera akagwira bwanza ntchito sangakagwira ntchito akangokhala ndi kuti hooked now addicted kuti basi changosanduka chizolowezi umachita njenjemera ngati sagwisa ntchito zimenezo basi ito ndi kuti aonongekatu and awawa ndere zinena zonena kuti achinyamatawa ndetsogolo la mawa ngati no future of humanity rest on our young people tsogolo la mtundu wonse wa anthu ndizonena kuti lagona ndetu bajani pa mapewa pa achinyamata achichepera amene alipo pano achinyamata ake omwe ndiwonongeka ngati sopano ndi zima drug zawo nonkononga they cannot live up to mwina kandi 20 years ahead sangakwanise kunena kuti no pa zaka zimene ali nazozo aonjezepo zaka zina 20 zakhala ndi kuti ata avaya ndi muzino kuti sogolo ake likuti. They can't even think of chabwino tipange procreate because they can't handle the responsibilities sangakwanise kuti kapena ndikhende banja iyayi ndikhende ana kuti mwina kapena generation ipiteso goloko apanga bwanji zimenezo pamene akulephera kuti no azisamalireka akulephera zonota apange control moyo wake akuyendera pa madrug maudindo amene angagwire bwanji now ndekuti no chichonse chaonongeka. We should now focus nkhani yathu pa anzathu omwe ali ku South Africa. Izizi guys, whether we like it or not, zaononga ndi kuti chithunzithunzi cha dziko lathu la Malawi. Mwaona? Nigerians yomwe mukenoziwa, and amene muli South Africa, you agree with me. Nigerians amada kwambiri. Anthu aku South Africa amada kwambiri Nigerians kuposa mwinaso maiko enawa koma Nigeria amadana nawo kwambiri Nigeria mwina kapena ndi Somalians or something koma Nigerians kwambiri chifukwa chonena kuti ndi amene amapanga za drug kwambiri mwaona nazo zoti ngati zikusokonekera zinthu chifukwa cha awawawa ndi amene akuthandizenso kuti drug wazipa azipe zikola kumwazidwa muno mu South Africa ndamadana nawo kwambiri kuzabwera ndi kuti Amalawi azizoti okay timadana ndi Amalawi timadana ndi anthu akuti kuti koma akuno kumwera kwa Africa kunoko we are a little lenient pang'ono pokha timatha kumatani pang'ono pokha koma enawo ndi amadana nawo kwambiri amadana nawo kukhosi chifukwa cha zima drugs zomwezo and then Malawi anzaja now they are bringing drugs apapa tiyambano kumatchuka nayonso imene mpaka kumagwidwa na drug awochoka choncho sizono refeso tingamayikidwenso pakati goyonena kuti ayambenso kumatida zomwe ndoti sizabwino kuli anthu Amalawi abwino kumene koko oti akamagwira ntchito yawo mabwana kumati oyamikira olo anthu omweyo aku South Africa kupanga maubale ndi anthu aku Malawi koma kumasangalala kuti ifeyo Amalawi ndi abale nditu amene omwe ayipitsire zina ifwa cha zima drug zanu zino tapitani mukapeze misika kwina komanso izizi it is wrong. Find other businesses namapangani generate muli ndi zindalama ino amene mapanga drug we know you have money
can you use ndalama zimenezozo kupangira zinthu zosiyana-siyana kuno? Achina Napoleon Dzombe akupanga zana, akupanga zimakampani zopanga mafertilizer kuno zomwe zingathandize dziko koma adzipanganso maprofit ochuluka. Simungamapange mabizinesi olongosoka iyayi. Zimabizinesi zimenezozo ndati zizononga dzina, zimabizinesi zimenezozo zikamyowa pachiopsezo, zizisokonezanso ena ake ena amadalira anthu amene ali ku South Africa. Ndeti pamene papa muzisokoneza ngati akathamangisira kumene kuja mupeno ndiye kuti no miyoyo yochuluka anthu azilephera kupeza kuti akukhala mwina ndili pathandizo ena ake chifukwa cha inu mupanga zimabizinesi zanu zolokwika ngati zimenezi. Right now pamene kuyankhula enanso ndikuti akupanga maplano ono kuti tinyamula bwanji no zima drugs tizizipitisanso kuti komweko ena atagwidwatu. I'm telling you this is happening. So sad and unfortunate. Komana Malawi tiyeni tipeweni kumapanga zimabizinesi ngati zimene zimakamaka kumayiko ngati amene tingathe kumazikalasiraso moto kapena kukalasira moto abale athu amene ali kumeneko akuti